nioro sini o bisi kaini manja penai tipra motana hanjage aba tipra motani joto adong songo ani tipor jarani khani hanjang matai chi ba ya paro kisisa lam sumong kok norma ya parono jotono na hai kha bai ko bai lam sogo kha par jotono kam kereng tongmaina hanai in fact tini tani bagai singoro kotum mai kenoroga saimano sini moras produk ni asemas hanoragi kisisa singoro tang patang na halaikia je tugia je saya borni bagai kisisa sing oro manai kenai naharka promosi banani bagai awan kali singte tini tang patang pamani pungo ati payment bagai kisisa kebun mungi bagai awar okung liana haipan kokere pohon dodom kino sing tini jasa masa cobalayana buba garani kasus nakalai mengprongo birthday celebration konfusok ni bisingti ya lukarono sulang mani bisingti ina nana henene abano sing kainen bagi tini sai toglainya ya kifile usule thangnai bisini ko kisina sai knarona tini hai sala thangnai bisio sing belai kebon mung jingjalke sing o salno palai mani je sai manai je afur tonai rokmu kana gabudi hansayo sing pekorjola jonme joynogorni kaisiano birthday afur gotorge kayo gabudi hansayo a holo kayo sing a sala thangnai bisio sing gabudi hatino afro sap halemani sing serai ke jesin mansa bobagarane dagi mumbai ke afro kisisa joda domani sini tongkor kisisa joda domani bai ke hala afro sing kendro se kaisa tawule sing beabak bisio na kaisa ke otang batang rong nahre tong kha belake na tong togo thangnai ni je mokol bai tong mani bai taklai mokol bai tong mani belake no phelajak tamni sanai sini do patau belai khem sira ja kai ma tong tini omai salo omai jora omai thayo o jangalar ma ansai omai ke norway malayan o salno haiki ma palayan nene wan subi manja apru ni bai tabuni kisisa juda aban bagai ang norno nugi tinani kha sarangja kha ko omai ke no sing besang phasing thamayana tai sini je sugia rono sing borno kisa subawana thansa ke khorsa tonglayana omai ke no sini bisino te hamjamong hainai tai hamjong phaikan ke no sini je naharmong norok saimano sing greta kirbaleno sing biskango tine boro tine bisang ya appreciate tongo goban ko ang no tini oro political ni kok sagalak tamano omai tini kesa sal o sal tini no o jarana sing mutona nan bagai tini ni kaham samu khaman bisinti ke sini khano te biskango tangan bagai aba nor ni khabai sing kham manjunan bagai tini sini omai sai tokmo tai mungsai oro tini nor bonlu khana gobang salomai khanai tongkana tini sini bebak jelawang sumani sumani bewon bai thangka angono sanai oro je sini tapuk sung tong sini bukuk sung tongo jotono no kha kuar ke kha gobang khainai biskan lagu phainai nangtang biskan sini te samung kopor bangko oma haikeno tini phaima haikeno biskan salogo no phaidi subaladi oro mungsapon gebon jungjal kre sengserai serake sini nahar mongno seng manglai te paithago oma hinangai salsa sini joranai ini sing salsa kaisa bisio simje khai mano ngi mano je besangni salogo bisia kami ansaya se o asema salno om hake muguma kailarnan bagi sinta kotor sango kaileana asa kebang ko salia kebang ma sini sang kota ko sini abang kanang MDC bo tai ko buni jagaro thangnai ini no salno manjaginai asuna angkor narnai jotonana hambai khulumbai kya belai kena hai dibor kaham jotonono dipromota ai blokten buba gara ai blokten orono upaicani kokisa khulumbaca